Sengikhona mama. Awuthathe dadewenu mfana wami niyokha emanti le emfuleni. Kulungile mama, ngitawenza njengoba usho. Nomalungelo! Nomalungelo! Hawu, Nomalungelo, ngangimemetanga kuhlelele namasithelelo. Kude kanjani dadewethu, bengingakuva. Okay ke dade, uthi mama sifune semfuleni. Sonke manje. Kulungile dadewethu, asana. Hawu, Sabelo mnakethu. Ngakugcina nini? Hey emnakethu, phela mina ngihlala lapha kaMaseko, lapho ngibuke khona imfuyo yakhona. Hawu. Manje ufunani la ngoba ngikwati let gangeni emaphalaleni. Hawu kude lokunye, ngiko nje kucosha cosha imisebenzi. Hawu. Manje utakwentani la? Hawu mnakethu, ngiyandlula nje. Kunenkomo lefohlile lapha itolo ebusuku manje ngithi akusengiyocalata yona. Hawu mnakethu, akusho kona ukuthi sisatawubonana nangabe usela ndzaweni. Hawu kude inkinga mnakethu, sitawubonana. Hayi, sesekhona mnakethu. Ngiyabonga. Hey, yefelele. Tshela mina lo mfana labathi ngisabelo uyaphila yini kahle enhloko? Sekwendeni manje lo mfana esamanje. Phela nayo inkomo nayo lebovu lehlala lemasimini lephethe kudumvila wakini. Iluswa nguye lo mfana yale kaMaseko. Hayi bona, uthini kimi manje? Kusho ukuthi lo mfana uyedzelela. No, kutamele simkhombe ukuthi akusiko lapho labuya khona lapho. Ey, majaha. Singakahlukani benivile yini ukuthi khona intombi efikile lapha kaNkambule? Bengivile zamani mina kethu. Ngiyabona lo mntwana bathaka muhle no. Hey. Feleba. Nawe bhinya bhinya. Bafana bakithi ngiyanicela nje singabangisani. Leya ntombi leya yami angifuni nje kubangiswa ngeyami. Uhlupha lapho wena zamani. Yonke intombi lefikako la ndzaweni kumele kube yakho. Uhlupha lapho. Angifuni kodwa ukukhuluma kakhulu. Ngcono sambe ngoba yacala nyala ngeyiphela. Amalungelo ceda dadewethu. Sasihlele isikhathi leside la mfuleni. Asikhuphuke siye ekhaya nama kutawuzathetha. Yangagasana dadewethu. Ngiyabonga lokuba naso isilo njengawe. Ngiyabonga nawe ukuthi ungikhombise tindzawo lamuhla. Kulungile dadewethu. Asale sihamba siye ekhaya. Hawu, yena bakithi. Kanti sengiyaluka cishe yonke ke nayindzawo yangakithi. Ngiyacala kubona intombi lenhle kanjena. Hey, kodwa kusenani angihamba. Hawu labantwana bafuta kangaka kubuya lemfuleni babe besebentani. Sengize ngibakhohliwe nokuthi baye emfuleni. Hayi bo, Nomalungelo sisi. Naphuta kangaka kubuya lemfuleni bantwa bami. Bese nentani? Kude make bekasangikhombisa tindzawo. Wo ke sisi. Kunanaku lokwashiwa ngubaba wakho. Kwathi sibokuniketa kona. Ngiyabonga make kwaze kwaba kuhle. Lokhu-ke kokwekuthi nasewuganile uyawukunika loyo muntu loyawukweba inhlitiyo yakho. Make, ngiyabonga mkhulu. Kulungile bantwa bami, ningachubeka nemisebenzi yenu. Lalela lana ngikutshele angiyona letha iphelela amadoda. Bawe Maseko, akukho lapho ngingakayi khona solo ngifuna yona inkomo. Kodwa nani kuyithola. Hey wena mfana. Uyazi le nkomo ukuthi itholakale kuphi? Lapha emasimini akaSimelane. Uyangiva athi ngithini? La siyithole khona le nkomo. Lalela lana ke mfana. Umholo wakho wonke wale nyanga sitawuthatha njengoba unjalo. Awuthole ngisho cent siwuyise lapha kaSimelane. Lala kutholakale khona le nkomo idle amabele abantu. Uyangiva kambe? Awu, ayidle idishiyele thina engcamanga. Nakube lokunye mfana. Le ngingakusho mina ukuthi kwekugcina ngci ngiva ukuthi kunenkomo lakhala efohlile. Yahamba yayodla amabele bantu leka Simelane. Kwekugcina ngci. Tinye. Tinyembeti setiwela phansi. Uyesintu umthwalo. Mayibabe, mayibabe. Hey. Wabani ke lo mfana la ngutako ngala? Uye phela lo mfana le bengikhuluma ngaye. Asene ngipheketeleni bafowethu sikhona. Kanti nje asabe khona. Awu, lutho ntombazane. Ngicela ungiphe indlebe nje ungilalele, ngiyathembisa ngeke ngithathe isikhathi eside. Libito lami ngingizamane ngihlala khona la Mtosheni. Kunesigodi bonke abantu bayangadi. Kepha-ke nawe uyadibonela nje ukuthi wena ufanelwe nguwe. Socedzile bhuti. Hawu, wena njani? Ngasibhuti ngiyahamba. Kanjalo nje. Ibito lakho, sibongo sona. Hawu. Hawu, Sabelo mnakethu, wahlala phansi nje wajula kwentekalalo udliwa yini? Eish, situlotulu mnakethu. Cabanga kubuyela emuva ngasekhaya emaphalaleni. Hawu, ufika nje sofuna kujika, udliwa yini mnakethu? Eish, mnakethu. Lapha kaMaseko la ngisebentela khona. Wenta nje liphutha lelincane, uva sekuthiwa kutawubanjwa emholeni. Sekuze kwaba tinyanga letimbili sola ngiholi. Emadoda. Ewu, tindzaba letibuhlungu ke leto mnakethu. Eyi, akufuna ngihambe ngibuyele ekhaya ngiyocela babe ukuthi ahambe ayokumane akhulumele naye babe Maseko. Eish, yabona mnakethu angicabangi ukuthi kutaba indvo lekahle leyo ke. Ngoba lokho ngicabanga ukuthi kutawenta tinkinga tibheke phambili. Eish, mnakethu, lengingakusho nje ukuthi ukucina uhlale ethembeni kude lokungeke kulunge. Cha, kuyevakala mnakethu. Ewu, mnakethu, asikhohlwe ke ngalethu. Yathi la ndzaweni kunentombi lengikuthandzela yona, ikufanele mnakethu. Hayi, situlutulu, khohlwa ngemantombazane. Kude intombazane lengafuna kuthandzana nemuntu lolusa tinkomo. Uhlupha lapho ke wena Sabelo. Uyathanda kutibeka phansi. Emnakethu, ngikutshele. Intombazane sibili naye ikuthanda nje, iyakuthanda. Ngoba ngabe umanikiniki. Ngiyakutshela, tathi ngasho. Hayi ngiyakuva mnakethu, ngiyakuva impela. Uyawuthi ngapha. Umfazi omuhle ungowethu. Ungowethu ngempela. Sathi sakuthola kahle lokwemfana. Phela ngiko lokwemfana lokudlisa inkomo yakubo lemabeleni akini. No, asikushayeni. Khona kutasati kahle ukuthi sibobani. Siyemkiko banakethu. Ngitselele mfethu. Hey, Jalembuthi. Kangaki sikutshela ukuthi leti nkomo takini atiyekele kudla lemabaleni asekhaya. Hayi, ayidle tishele bobhuti. Nengibona nje ngisendleleni lebheka khona entsabeni. Ngiyogawulela soko emahlahle kuvusa sibaya. Ya, vele wena mfana wena uyedzelela. Cha bobhuti, ayidle tishiyele, ayidle tishiyele bafowethu. Hayi, kuyabonakala ukuthi awuzange ukhuliswe ngendoda. Akashaywe lo mfana. Ayidle tishiyele bobhuti, ngeke iphindze. Ake hamba. Ngeke iphindze bobhuti. Ngeke iphindze. Zama nawe uyaphinda. Asikuyekeleni leni. Sitakubulala phela uma singaqhubeka kanje. Uyabona sekuvele kuyathifela nekutifela. Yeah, but mfana wami akupheleli lawe. Nxa, shit. Wakuphi kona lokho? Hayibo. Ngibani leyo? Hayibo bhuti. Kwentekeni? Sukuma. Eish, Walimala kangaka? Udliwa yini? eish, kunebafana ngihlangene nabo la Bangihlasela bathi lenye yetinkomo letifohlile lekhaya. Hambile tadla emabeleni akubo. Hawu! Sebangaze bakushaye kangaka. Sukuma ngikuphekeletele. Sekuthi nje nabafana balandzaweni abasibo labangemukelako manje. Papa bhuti ngidawuthi ngubani? Oh, libito lami ngingisabelo Magalela. Oh, mina nginguNomalungelo Ngamvula. Kude le ngisakwati kule ndzawo ngoba ngiyafifikile. Eish, libito lakho laze lafana nse nekwenta kwakho. Ngiyabonga Sabelo, asichubeke nendlela. Awu, mina ngitihlalela khona lapha nje tinkomeni. Kungcono ngisabe ngijika, make utaze athinte. Awu, ngiyabonga Gasolo. Ubuhamba kahle. Kulungile. Emagasolo. Yebo ma. Nomalungelo sewuhle anyamalala nje la ekhaya. Buka nje namanje ngimthumile. Solo akafuni kubuya. Ewu. Angadi make. Kopha-ke ngisola ukuthi usabuka tindzawo. Ngoba phela usengakatati nakahle. Tema mfanami. Ngimdzala mina mangingaka. Nangabe kukhona lokukhona, ngitshele. Awu cha kusede lengikwatiko make. Kube kukhona ngase ngikwatisile mkholo. Akukho. Awu, siyayicela ivuthiwe. Eyi majaha, mina vele uyathi sengicabangela ukuthi ngisale ningipheketela ngiyele ekhaya kubo lo mfana. Kuningi lekusamele sikukhulume naye. Ya, hhayi ungakhathazeki Zamane mnethu ngoba ekhaya kini phela khumbula kunetingoma so kulula kwakho ukuthi nje ufike utshele lo ma ukuthi sicela kumlethela tingoma ngalo mntanakhe. Uqinisile wena Bhiyabhiya. Kanti futhi wena Zamani kude lo myeni ongaphinde athathe le ntombazane le ngaphandle kwakho. Lanza wena. Exactly mnethu, kona sisemeleni. Asiyeni kulomake. Ngabe sisafuthi sikhathi. Sambeni manje. Sabelo mngana. Buka nayi ke le ntombazane bengithi ngifuna ukunika yona vele ngithandela yona la ndzaweni. Hawu situlutulu. Ulona malungelo nje lona. Hawu mnganami, kani uyamati? Ngiyamati. Uke wangisita phambilini ekubeni ngishaya kuloko bafana lengakutshela ngako. Nomalungelo, unjani? Ngiyaphila Sabelo, ngingeva nini? Cha, siyaphila nasi. Ulibangisephi ekuseni kangaka? Ngihamba ngibuka tindzawo, ninibhekephi? Cha, mina ngilusile lapho. Umngane wami ungivakashele lamadlelweni. Cha, kulungile Sabelo. Nami ngake sengite ngitawukulusisa. Hawu, ngingajabula kakhulu phela Gasola. Angichubeke nendlela. Salani ke ngiluze. Siyabonga, soyohamba kahle. Hey, uhambe kahle Nomalungelo. Uma ngikuhlanyela ebaleni lasekhaya Ngithi dudluma Uyangifaka noma uyangikhipha Siphalaphala sengabisa Waqhakaza imali Uma ngikuhlanyela ebaleni lasekhaya Bengicela uvume mvuma Ngicela uvume mali Ngicela uvume. Hawu, emagasolo, waqhamuka wedwa namuhla emfuleni, uphi Nomalungelo? Hey, chazile mntanami. Nomalungelo sowuhle ahambe ekhaya angakasho. Akasho nokuthi uyaphi, akasho nokuthi ubuyaphi. Bese awusati nje. Kopha-ke masimbuka uthi usabuka tindzawo. Cha ngilokuhle lo ukuthi phela ahamba abuka tindzawo, phela naye atodati. Eyi, chazi, nasekhaya sesisola nokuthi Nomalungelo sewuganile. Musani kusola indlela yethu mngani, kude umfana ongaganwa nguNomalungelo. Eyi, asengithe manti mntanami sitawuhambisana. Hawu, utangikhanda ngendlela. Hayi bo, nawe seyamshiya. Hawu, bye bye. Hawu kahle bo. Ekhaya kaGasolo. Yakhulekela bonkambule. Umsuthu. Hayi bo. Sebobani lapho? Ngenani. Siyavusela boGasolo. Ah, Stella khaya. Sipheketeleni alijanani labathi mzamane. Eh, lithi-ke kunembali eliyibonile la khaya. Manje bengicela ukuthi limane like hambe liyoyitshala le emabaleni akashongo. Ngubani le mbhalo ngiyibonile la ekhaya? Awu, nguNomalungelo manje. Umfana walakhaya. Bantwana ke abakhoni ukutithathela sinqumo kwabodwana. So abesitela kuwe make sitocela Nkosi yami ukuthi umane sale usijaja wena make ukuthi tingaba tingakhi leto tingoma kuze sitokhona ukutiletha tiphelele. Nguloko make. Ungubani libito lakho mfana? Ibito lami mina ngengiZamani Shomi. Ngiphuma khona la ndzaweni. Ewu, kuyevakala. Kutawumele ngimatise ke lo mfana ngale ndzaba. Awu, sibonga kakhulu mama. Siyabonga thina bonkambule. Sibonga kakhulu bomsuthu uMswati. Hayibo, batela babantu. Eish, Nomalungelo, wangethusa. Ncesi nangabe uthukile, ngikulethele nakhu kudla. Awu, Msuthu. Ngathi bewati nje ukuthi insika seyiwile. Eish, Hawu, wathi eish, kanti akukujabulisi yini? Cha Nomalungelo. Ngiyadibuta nje ukuthi konke lokhu longentela kona ngabe kungani ukwentela umuntu ofanana nawe. Sabelo, asambe sewujubele. Ngilokutshela kopha-ke hhayi namuhla. Hayi, kodwa inkinga. Buya ngikusukumise. Eish, Nomalungelo. Zolo ngefika lapha endaweni yaseMhlosheni. Ngiyacala kuthokota kanjena. Hawu Sabelo, kukuphi ekhaya njengoba uthi awusiwe walapha? Ekhaya kusemaphalaleni. Lapha nje ngilethwe ngumsebenzi. Letinkomo lengitelusako lalapha kaMaseko. Nomalungelo! Hawu, ngubani loyo? Yena Malungelo! Hawu, muthathe wethu. Nomalungelo! Yeyona Nomalungelo! Sala sifunana nayo khaphi sitene bafana lana. Leti njalo ethi sihlale yatibuka leti. Cha ke sisi. Ayikho ke mfela ngeke azayati make. Tamchazela ukuthi wendani la. Ayidle itishiyele dzadzewethu, ngicela ungamtsheli mani. Tindzawo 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 sho bafana. Waze wangigcina mani. Ha. Ye Madolo. Madolo. Maseko. Buya lapha mfana. Baba. Ye ndodana. La khaya kunenkinga lekhona. Uyasibona lesisebenzi salakhaya lelesilusayo. Ngathi kunenkinga solo kwefika sona. Inkomo lakhaya hlezi ishoda. Nangikhuluma naye ke lo mfana uyathi uthini? Ungitshela ukuthi tinkomo tifohlile. Ngiyamangala kusho ukuthi thina nawe sasidlala nasakha lesasibaya ngoba sibaya lesa si right. Akude nje la sidingeka kulungisa ukuthi tinkomo tingafohla khona. Dlala ngathi lo mfana. Hayi. Tawufanele sengike ngijike lehlathini babe ngiyawumbuka lo mfana ukuthi ubhizi ngani. Cha, kuyevakala ndvodzana. Ngiyacela ke ungisiteke uhambe uyobuka ukuthi yini le lenta ukuthi inkomo dishode le emadlelweni. Ifike la khathi esingasaphelelanga. Phuthuma ke ndvodzana masinyane uhambe uyomhlola ukuthi wenta yini. Babe ngibese sengiyawumbuka ukuthi uphathanyiswa yini. Kunjalo ndvodzana, phuthuma ndvodzana. Yeyi wena Malungelo. Kungiko le nkuvako. Ufika nje sewugijima nebafana. Cha ke ma. Uthi che che ini? Kusukela lamuhla awuphindze uphume la ekhaya. Lalela ke Nomalungelo. Bekunebantfu labafikile la ekhaya. Batawuphindze babuye. Labantu batewuletha tinkomo tekucela wena. Uyoba ngumfati lekashongo. Hawu! Umfati wakashongo wani? Ngeke mina ngikhona kuyoshada nemuntu lengingamati. Yemfana, angikuceli, ngiyakutshela. Konke nje lengikusho kutawenteka ngaphandle nje kwenkinga. Yemfana, uyaphi ngikhuluma nawe? Hayibo, make, nangu umfana. Yeyi wena Nomalungelo. Ha? Yeyi wena. Hayibo, Nomalungelo. Yini yasangana uphile kahle? Unelekugalo yomfana inkomo awusamati ma uthi yini awusamlaleli make wena. Bakhulise kanjalo la usuka khona. Bakhulise kanjalo into usuka khona ngingaka naloku ngingaka nje ngase ngiyende lento leyo entako. Konke lo lokusho ngima kudakwenta ke dzatsi. Konke. Ngoba kwena lo mfana inkomo awumboni nekuthiwa awumati nekuthiwa yini. Yini inkinga yakho? Sele ungixolela ngokuba emotionally fanele ngibonge ngingafanele njwaye ngabonga. Hayi feleba pinya pinya. Ngoba nakethu mina senginqume ukuthi vele ngisale ngiphumela kumalume baya khona le kaNkambule bayongicelela yena kumalume. Hayi zamane mnethu. Yabona ngicabanga ukuthi-ke kulelo hlangothi usujakile mnethu. Uyabona kungaba njani nongaye ukhulume naye kuqala lo Malungelo. Qinisile wena Zamani. UMalungelo kumele ayive nje sekuthiwa sengumfati kuphela. Ngabe kukhulunywa lutho na. Ngoba nje utabhiza bheka le nale nale. Sabelo! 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 Uphi kaloku? Sabelo! Hawu. Nakethu. Malo unkumemeta nje kanifuleleni. Hey, yini udliwa yini? Hey, nakethu. Uyathi selesihlanu lelisonto seloku ahamba nomalungelo. Kanti-ke nendlela lahamba ngayo ayisiyo lendlu. Ingakho-ke mina sengicala kukhathateka ngayo. Hawu mnakethu, uyati phela ukuthi nomalungelo uyafika la ndzaweni. Sokhohliwe yini kanti? Angeke bahlale bangamgadzi ekhakibo. Utakuta kuwo. Hhayi ngiyakuva mnakethu. Ngiyakuva bhuti. Eyi mama sengihambe ngami khona tintfo ngitishile letime kabi lekhaya letisecithisayo. Hawu seyiyobonana mnakethu. Hawu seyaphinde ibonane mnakethu. Noma sebawulanda kodwi thutakathi Sawe, ekhaya bafuna kungenzisa intfo lengingayifuni. Bafuna kungenzisa la kufuna bona khona. Hawu, kanti banjani ekhaya kini? Kusekhona nje kwenzisa umuntu? Nako phela, sengize ngicabanga kubuyela emuva. Eish, Gasolo, ngicela ungilalele. Intombazane lenhle mfana kethu. Nami kube nginato tinkomo ngale ngasekhaya, ngabe sengiyadikhalela nje. Manje ke awu, kude. Ngicela ukuthi lokhu batali bakho abafuna kwendisa kona, ubayekele bakwendise ngoba bayazi ukuthi bahloseni bona. Ngeke ngikhone kwenta lokho mina Sabelo. Awu, oh. Kuyajolwa lapha. Hayi. Angivele nje ngichubeke ngigijime ngiyawutshela Maseko lekhaya. Hayibo, ebhinyabhinya uyangibonisa yini lapha? Akusiye lo mfana lo ongeva loya. Hawu, hayi. Hey madoda. Nguye lo mfana. Manje unabani? Usho ukuthi awuboni ukuthi unalo malungelo? Ini? Ngeke kwenteke lokho. Awusenibuka. Hayi imihlola. Ya, kusho ukuthi lo mfana uyedzelela. No, asiyeni khona. Asiyeni khona abafana bakithi. Ajola ngumfana kabi phela. Akashaye lo mfana lo. Wena mfana, usho ukuthi awuboni ukuthi umfati omuntu lomenayo. Ufunani kulo mntwana? Umfana uyedzelela. Ya, wena solo wefika la. Solo sidzelelwa nguwe, vele akashaye lo muntu. Akashaye. Bantu ngenza inhlekiso dala emphakathini. Uthe uyangithanda, bantu ngenza inhlekiso dala emphakathini. Zamani! Nomalungelo. Usho ukuthi awuboni ukuthi lo mfana usimoshela lekusasa lethu. Ngicela ukuthi sihambe ngokubeka ekhaya. Zamani, noma ngabe sengitshele ukuthi mntakwenza kuwe. Le ndlela lento ekusabela, awusayophinde ungibone empilweni yakho. Kodwa Nomalungelo, ngathi ngizama kangaka ukuthi ugcine ube ngowami. Indlela lo ngibonga ngayo le. Zamani, Sabelo ngumfana olunge kabi. Noma sekaxolisile niyachubeka nemshaya. Akukho lo sokutawuphinde kungihlanganise nawe. Phuma kimi. Feleba. Mawe pinya pinya. Hayi asambeni bafowethu. Le nto ngeyikhona ukuthathela tinqumo le. Siyabuya kodwa kuwe mfana wami. Maseko, sengibuya khona le madlelweni kuyawubuka ukuthi ngabe Sabelo uphathanyiswa yini etingomeni. Hawu madoda. Khuluma mfana uthi uboneni? Cishe. Baba. Sabelo lona ngumkhanza hleli nalenye intombazana. Ubona nje ukuthi hayi kuyajolwa lapha ma. Ubumbona nje nalokuthi sokhohliwe indzaba etinkomo baba. Awu lo mfana yathi ngimsusa le ekhaya kubo la ngitsakatosebenza. Ngitomfaka ukuthi akhone ukuthi abe nemali athole ukondla umndeni wakubo. Kanti utowenta njena la. Yayi lo mfana lona uyedzelela mana ngisathi sengidamthini lo mfana. Macala odwa lapha. Awu. Nangu naye baba sewukhona lo mfana. Uphi? Yayi wena mfana. Wanga kukude ngalento yakho ekhamba hamba. Kanti udeleni la? Udele amantombazana noma udele kutolusa? Ngathi ayikho into leyentako la, funa uhambe, funa uhambe. Babe Maseko ngicela kuxolisa thina engicamane. Uxolisa ini? Uxolisa ini? Madolo ndodana. Bakushaya lo mfana lo. Sikhwama sakhe ahambe. Ngeke silibale kudlala abafana la, sibanika umsebenzi. Sibasusa le kuthi abete kutothola amathuba emsebenzi langcono la, batotiphilisa. Benta le ndlela bayentako, libala amantombazana. Bhakishela sikhwama sakhe. Ngimthathele. Njengamanje angifuni ukumbona la. Mbhakishele mfana, mbhakishele. Masinyane nje. Bhakishele. Ya. Nike kuhambe la. Hamba hey. Kepha-ke nawe Temagasolo angeke sewuvume kwenziswa ngenkhani. Hey, chazile mngani. Nomalungelo usemncane. Kusafanele alalele batali mabakhuluma. Temagasolo angihambisani nale mvo lenenta kudzadze wena. Nati bulala ke. Mina angeke ngisengivume kufaka ukudla emlonyeni ngenkhani. Hey, wakhuluma mnganami. Kodwa-ke ngicabanga ukuthi kutawumele ngihambe ngiyokhuluma namakhe. Kulungile mnganami, sekutabona nini ukuthi nenta njani. Hawu Sabelo, wangibuta ngikuphuthuma kangaka. Eish, Nomalungelo, ngiyaxolisa ukubita ngikuphuthuma lokukhulu kangaka. Ngiko nje ukuthi uvele waba ngumuntu wekucala lengimcabanga ngoba ngicabanga abantu lengingahle ngibavalelise kule ndzawo. Hawu Sabelo, manje yini lekwenta ukuthi uhambe? Eish, Nomalungelo, lapha kaMaseko lapho bengisebentela khona, sebangicoshile. Kanti-ke futhi naku lokunye, lo wakushiya ngalela langa sigcina kubonana. Sabelo, uyakhumbula ungibuta ukuthi konke lengikwenta kuwe ngikwentiswa yini? Magalela, ufanele ngikokongele kuhle empilweni yakho, futhi-ke angikaye ngambona lofana nawe. Lokhu-ke bengivele ngikuphathele wena. Sabelo, ngeke ngikhone kuhlala la endaweni ungekho wena. Kanti-ke lokunye ngiyakuthanda Sabelo. Hawu, avuka lamagalela. Oh, utakwenta njani lokho ngihamba? Ngihamba nawe Sabelo, futhi-ke angisayi nasekhaya. Hawu. Hayi ke, mangabe kunjalo, asivele sikhale semuke. Nomalungelo. Nomalungelo dadewethu. Ungakahambi nje mfana manje. Ngicela kuxolisa ngalesekwentekile. Ngingakweseki. Ngathi ngingaboni ke kopha ukuthi wena naSabelo nifaneleni. Kodwa ke mehlami sekavulekile mntanamake. Nginifisela impumelelo nje nisahamba nempilo yenu nje ichubeke ibe kahle. Dadewethu, ngiyabonga. Sabelo sibali wami, ngiphathe kahle ke sisi wami. Wamphula inhlitiyo nje. Wamphula inhlitiyo. Naku, ngimi kuwe sibali. Hey, hambe kahle. Sale kahle dadewethu. Hambe kahle sibali. Akona ngikhethe kahle mangikhethe umuntu omuhle kanjena. Uyojabula wami uma uyojabula ejabule. Uyojabula mama. Khona ngikhethe kahle mangikhethe umuntu omuhle kangaka. Uyojabula wami uma. Uyojabula ejabula.